Жәабран 17 аҽны Аԥсуа театр аҿы иддырбараны иҟан Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз апоет Таиф Аџьба игәаларшәара иазкыз атеатралтә қәыргыламҭа. Аха уи зал ршамхеит, 52-ҩык атеатр аусзуҩцәа Аԥсуа драматә театр анапхгара имҩаԥнагаз аиҭакрақәа ишрықәшаҳаҭым аазырԥшуаз акциа мҩаԥыргеит. Атеатр аусура аанкылоуп ҩымчыбжьа раахыс. 52-ҩык рнапаҵаҩры, 52-ҩык актиорцәа ракәӡам. Актиорцәагьы ыҟоуп, хымԥада, уаҟа. Абри атеатр амаҵ зуо, абра изыхьчо, атеатр ахьчараҿы игылоу, абра шәахьааиз, аԥсуа театр шыҟалаша, мҩас изқәылаша далацәажәар ҟалома? Убригьы далаҳарцәажәома? Аԥсуа театр агәыхь умазар, ахьаа умазар, ишыҟалаша уара еиӷьны ҳәа иаҳа иуҭахызар, уааи, уара уидеиақәа саҳә, сара исыдыскылоит. Избанзар, саргьы сгәы иҭоу аԥсуа театр ԥхьаҟа гароуп, уи азоуп ара сзаа. Егьыс ҳара ҭаацәашәара ҳаҟоуп. Аӡәы ара иԥсуеит, егьи дбухгалтеруп, егьи дрежиссиоруп, арҭ зегьы еидкыланы абри ҭаацәарак ҟаҵаны, егьырҭ аҭаацәара иаламлаз, ҭаха румҭо, аскандалқәа ҟауҵо, аҭыӡшәақәа ҟауҵо, ишԥасҳәара, аспектакльқәа ықәыргылара азин румҭо, ари иаԥырхагоуп, ари шықәсыла даараӡа ирацәаны аҭоурых амоуп, убри аԥыргаразоуп сара абра сзаа. Акциа амҩаԥгаҩцәа асцена маҷ аҿы рҽеидкыланы итәоуп. Дара ражәақәа рыла, иахьа иаԥҵахаз аҭагылазаашьа шьақәгылеижьҭеи жәамз иреиҳауп. Атеатр анапхгаҩ ҿыц данарҭа ашьҭахь, араҟа акыр шықәса раахыс изықәныҟәоз апҟаԥҵа аҽаԥсахит. Уи ҳара ҳақәшаҳаҭӡам, рҳәеит дара. Ишыҟаз ус акәын. Дыҟан адиректор, дыҟан асахьаркыратә напхгаҩы, иҟан асахьаркыратә совет. Абарҭ ах-хадак иҟаз еибаҟажон проблемак цәырҵыр, еимакык цәырҵыр. Иаҳҳәап, адиректор ииҭаху аколлектив иргәамԥхар, асахьаркыратә совет аколлектив ринтерес ахьчон. Ма асахьаркыратә напхгаҩы иахьакәым иқәиргьежьуа далагар, атеатр арепертуар, мамзаргьы аидеологиатә хырхарҭа, убригьы асахьаркыратә совет аколлектив ринтересқәа хьчо, ҳажәлар, ҳахәаԥшыҩцәа ринтересқәа хьчо иқәдыргьежьуан иахьақәнагоу. Усҟан иҟаз аустав ус машәыршақә ицәырҵыз акы акәӡам. Ииашоуп, уи акультура министрра роуп ишьақәзырӷәӷәо, аха убри аколлектив иразҵааны, асахьаркыратә напхгаҩы иазҵааны, асахьаркыратә совет иразҵааны, иақәыршаҳаҭны, акаҿы икылганы, нас ауп ианшьақәдырӷәӷәо. Шәара шәзусҭада иҟаҵатәу ҳара иаҳдыруеит ҳәа устав ҿыцк ҳарҭеит, убраҟа амчрақәа зегьы напык аҿы иҟалеит. Егьа дгениизаргьы, егьа ҵара ду имазаргьы, аӡәы инапаҿы амчрақәа зегьы аннеилак, аҩашьара мариахоит. Атеатр актиор Роман Сабуа иажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә драматә театр зықәныҟәо апҟаԥҵаҿы иалагалаз аԥсахрақәа ишрықәшаҳаҭым азы акырынтә уи адиректор хада Нодар Ҷанба иарҳәахьан. Абраҟа иазгәаҭатәуп аколлектив рыҩныҵҟа уаанӡагьы агәынамӡарақәа шыҟаз, аха урҭ уажәы еиҳагьы рымҽхак ҭбаахеит, иҳәеит актиор. Ҳара акырынтә ҳаидҵаалеит Нодар Виктор-иԥа, иҟоуп апроблемақәа ицәырҵыз, уанӡа иҟазгьы арахь ииасит, уанӡа иҟаз уи акәын, аколлектив аҿы агәынамӡарақәа ҳаман. Урҭгьы аҵаҵӷәқәа рыман, иҽеимыз азакәан еилагарақәа, аӡә иларҟәра, аӡә иҳаракра. Аха убасҵәҟьа абыржә иахьа ишыҟалаз еиԥш, еиҟәшаны, шьҭа еинышәашьа рымамкәа иҟамызт. Аиныршәарахь ахы ирхон Адгәыр Џьениа директорс ԥшьышықәса данахагылаз Нодар Виктор-иԥа иаԥхьа. Усҟан аҭагылазаашьа убас иҟаҵан, излауала аӡәы ҳаиԥырхагамхо, даҳҭахы, даҳҭахым, иус наигӡаратәы абас аҭагылазаашьа ҟаҵаны иман. Аха убри аҭагылазаашьа ԥырганы Ҷанба иааникылеит ганк рпозициа. Нодар Ҷанба убри аан иазгәеиҭоит гәыԥҩык ргәынамӡарақәа ишырхылҿиааз атеатр аусура аанкылара, уи аҩыза ахымҩаԥгашьа азакәан иаҿагылоит, иҳәеит иара. Атеатр аиҳабы апрокуратурахь ашәҟәы ишьҭит урҭ рхымҩаԥгашьа азакәантә ҟәшьара аҭаразы. Егьи даҽа ҭыԥк иҭахуп, егьи даҽа ҭыԥк. Абарҭ зегьы ара азҵаарақәа даараӡа ирацәаны ирымоуп. Дабоуԥырхага иахьатәи иахагылоу атеатр аиҳабы? Хаҭала фактк рымоу? аԥсуа театр алацәажәара. Даргьы, аиҳабырагьы, уи сара изыӡбӡом, ус ирацәажәоит, аха рҭоурых бзианы ирдыруазароуп. Абри ҭаацәашәара еиԥш иҟалароуп, агьи абри ахыркы бызшәақәа ҳамылацәажәои, иахьа коллективк жәдыруама шәара, исашәҳәеи, аҭаацәашәара еиԥш илатәаны аус зуо? Ара ҭаацәашәала аусура ҟалаӡом. Абри ҭаацәашәала аусура изҿыз аԥсуа театр ԥхьаҟа иагаӡом, убри азын абра сзаа сара Франциантә. Зегьы еицырзеиԥшны иҟалароуп. Абри ауп ус иагьыҟало, аӡәы иҭахы, иҭахым ираҳҳәо. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Ашәба ихантәаҩрала имҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аусура агәаҭаразы иаԥҵаз акомиссиа аҩбатәи аилатәара. Акомиссиа алахәылацәа ирыдгалан иҳаҩсыз ашықәсазы атеатр анапхгара имҩаԥыргаз аусура иазкны иҟарҵаз аҳасабырба. Иара убас атеатр анапхгара ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны иҭрыжьыз административтә зинтә актқәа реилыргара. Адокументқәа анҭырҵа ашьҭахь акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит атеатр аиҿкааратә зинтә формеи русура ҟазшьеи ҳәа ақәызҵо аԥҟаԥҵа ҿыц азырхиаразы. Акомиссиа ахантәаҩы Даур Ашәба атеатр анапхгареи аколлективи рабжьеигеит иҟоу апроблемақәа зинтә шьаҭала ирыӡбаларц. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.